¿Qué tal? Bienvenidos de nuevo a un vídeo de Master Radio Barcelona, tutorial cómo coger un vídeo promocional y ponerle unos cuantos efectos de sonido para darle un poco más de realismo. Así que lo que ahora vamos a hacer va a ser acabar nuestro vídeo. Hemos llegado al punto en el que lo primero que habíamos puesto habían sido los efectos de sonido y la cosa quedaba tal que así. La carne asándose, el no, muy bien. Tampoco, no haga eso, que va a destrozar su paella. Y el momento de prender directamente desde la paella. Muy bien. Ahora lo que hemos ya cogido alguna música que pudiera servir para eso. Esta canción que tengo aquí, a ver. Le doy doble clic para que podáis escucharla. Sí, es muy apta para eso, ¿vale? Lo que os decía en el anterior vídeo, lo cargamos, cogemos la parte que nos interesa, que podría ser, por ejemplo, a ver, desde aquí a mí me parece correcto, marcamos principio y final. No hará falta tener un principio ni un final de ningún tipo, porque como esto es solo una pieza muy pequeña, no vamos a molestar mucho. Bien, la cogemos ya una vez cortada y le decimos que se sitúe en el audio 3. Atención. Bien. Vamos a añadir un poco más de audio, sí que nos interesa. Bien. Lo que vamos a coger de nuevo, botón secundario, ganancia de audio, y esta sí que la vamos a bajar muchísimo, porque si os habéis fijado en la mayoría de teletiendas y comerciales, pues el volumen de la música es casi imperceptible. Bien. Siempre es fantástico todo lo que hacen, y así es. Bien, cogemos la ganancia, ponemos un poco menos, incluso menos 22, a ver qué tal. A ver. Bien. Y ahora por último, lo único que podríamos hacer para acabar de dejarlo aún mejor es añadir unos pequeños cortes que dijeran: estás harto de tus viejas paellas que se pegan todo el día. En fin, un par de apreciaciones para ver si con eso le damos un poco más de maquillaje. A ver, vamos a coger Soundforge de nuevo para grabar. A ver. ¿Estás harto de tus viejas paellas? Bien, cogemos uno. Cada vez que guisas se te pega la comida. Bien. Y ahora no busques más. A ver. Esto es el típico botón que se te escapa, que no debería salir porque está al lado de la X. Bien. No busques más. Con la nueva paella puedes incluso quemarla. Cómpratela. Y punto. Bien, con esto yo creo que será suficiente. Le daremos a grabar este audio, que ya veis que tampoco nos hemos matado en nada, ¿eh? Mientras más o menos tenga el volumen de acuerdo. Le voy a poner de nombre locutor. Y esto será lo que nos servirá para encajarlo. Como veis, lo encajaremos en audio 2. Podríamos crear otra capa más, pero en este caso con audio 2 es suficiente. Cogeremos la música. Y ya veis, ningún filtro ni nada. Porque, a ver, se trata de una prueba de nada serio. En este caso, doble clic. Cogeremos la parte que nos interesa, que es de aquí hasta aquí. Pasaremos la parte que
nos interesa, como decíamos, esta. ¿Estás harto de tus viejas paellas? Bien. Aquí sí que vamos a subir un poco más. Otra vez, ganancia de audio con el botón secundario. Vamos a ponerle un más 5, que quede un poco más arreglado. ¿Estás harto de tus viejas paellas? Bien. Ahora viene la segunda parte, que este ya es más difícil. También seleccionamos la parte que nos interesa. Esto va a ser más difícil porque el texto es un poco más largo. Cada vez que guisas se te pega la comida. Bueno, esto no me va a encajar ahora, ¿eh? También es importante tener un buen guión de lo que estás haciendo para que no te pase esto. Control Z. Bueno, vamos a saltarnos esa parte y vamos a coger la parte final. Bien, esto es el final y esto el principio, marcado. Ahora ya lo podemos arrastrar. No busques más. Con la nueva paella puedes incluso quemarla. Y ya por último, el cómpratela. Muy bien. Dale. Cogemos esta parte. Y ahora le decimos a la gente que se la compre. Que es lo importante. Cómpratela. Muy bien. Me tengo que subir de nuevo el volumen de la voz. ¿Estás harto de tus viejas paellas? Bien, lo vamos a arrastrar un poco más, ¿eh? Ellas. No busques más. Con la nueva paella puedes incluso quemarla. Cómpratela. Bien, vamos a bajar un poco más el volumen de esta pista. Vamos a darle ganancia de audio. Teníamos a menos 22, pues vamos a probar con menos 30, que no destaque tanto. ¿Estás harto de tus viejas paellas? No busques más. Con la nueva paella puedes incluso quemarla. Cómpratela. Bien, y por último, en esta ganancia de audio le vamos a sumar algo, pobre, porque si no, casi no se va a escuchar. Cómpratela. Bien, pues hasta aquí está este fragmento de vídeo. Lo último que nos quedaría, ultimísimo ya, es desbloquear lo que es la parte del vídeo. Sí, se me guarda automáticamente el proyecto, por eso lo habéis visto. Cortar la parte que no nos interesa. Y ponerse a exportar. Vamos a exportar este cacho de nada. Archivo, exportar, medios. Se queda un poco para allá. Bien. Lo exportamos en el formato que veamos que sea el más adecuado, desde MP4, AVI, FLV, en fin. De momento nosotros lo exportamos a AVI. ¿Por qué? Pues porque es un formato sin compresión y es el más rápido. Colgaremos un fragmento de lo que hemos hecho más adelante, para que veáis qué tal queda. Nada más, muchísimas gracias por haber visto todo el vídeo tutorial. Ya sabéis que si os gusta le dais a like, que os suscribís y etcétera. Nos vemos en el próximo vídeo de Master Radio Barcelona. Hasta la próxima.